sa kidavaki ena wase ni gauna ni Suru na Belo kei Total Fiji. Noda dau veinanumi tu ga ena sere ena veiyakavi kece sara, suka tu na cakacaka, ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko ena nomuni sala ni kaburaki qoka na Viti FM, e? Rogoca, Total Fiji, fuel, refresh and win with Coca-Cola Energies, with Total Energies and Coca-Cola. Ia vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau vata voli mai ena yakavi vinaka edaidai, e. Sa sivi tu vei keda na, sa veimama tu vei keda na 4, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na veiwekani ena vuku ni noda veisemati ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei kemuni kece na sa sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook Live. Ni sa bula, biuta mai nomuni comment ena vanua o sema tiko mai kina qori. Me rawa niu nanumi kemuni tiko yani ena sere. Bula vinaka vei Alumita Ma, sema tiko mai Sydney. Dou sa bula vinaka. Suru na Belo kei Total Energies, fuel up for more discount promotion. Ia tekivutaki na noda Suru na Belo kei Total Fiji ena yakavi vinaka nikua, na vakabula tiko na vei Alumita Ma, sema tiko na vanua levu o Sydney, kei Matthew Carlos, dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM itokani. Bula vinaka vei Vilisi MV Volau Balavu, Volau Balavu family, qo ga mai Caubati Road, dou sa bula vinaka. Bula vinaka vei Matthew, sema tiko mai ena Suva Vou House. Dou bula vinaka ena yakavi vinaka ni vakadromusiga edaidai ena vuku ni noda Suru na Belo kei Total Fiji. Au na vakabula tale tu ga vei iratou ni lawalawa ratou dau vata voli mai ena yakavi nikua, o ratou ni lawalawa ratou veiqaravi tiko ena vale ni yaloyalo mai Damoda. Au na vakabula tiko yani kina vei iratou kece sara na Damoda Cinemas, vei Vilisi, o Mereoni, o Sauhoni, o Ponisese, o Leba, o Iliseva, o Vere Tareke, o Marica, o Jona, o Semo, Inia B, kei Ena, o Kolaia, o Emele, o Lavita, o Talitha, o Eine, o Jovesa, o Semi, o Jone, o Bulou kei Keisi Matau, dou sa bula vinaka. Vakatale kina na vakabula tiko na vei Ivi MV Bulasia kei Mele Rai Sole, dou sa bula vinaka. Na vakabula tiko na loma ni FM Bar mai na loma ni koro vakaturaga mai Waikete, dou sa bula vinaka. Jim Bilo, bula vinaka mai Papa Geno Resort, qo e Kadavu, dou sa bula vinaka. Tamai Wise, dou bula vinaka mai Nasoso, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM itokani. Ka vakatale kina na vakabula tiko na vei kemuni kece na sema tu mai qo na veiloma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi. Ni sa bula vinaka, o kila ni vakilai tiko na tautau ni uca, ni sa bula vinaka. Mai na Odin Hotel, 402 Odin Ayo Hotel mai Nauru, bula si e tavaleku. Master Kenny, bula vinaka, vakatale kina vei Tamai Wise. Dou bula vinaka, Vuso ni Wailala, Balsa, dou bula vinaka mai Wailevu, Kadavu. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM itokani. Vuvale nei Vane Luse Cavilati mai na vanua levu o Queensland. Dou sa bula vinaka, vakatale kina vei Joe Pangi Veramu mai Lakeba, Saqani, vata na sere vei Sera, o Peci, o Mili kei Lido. Bula vinaka tale ga vei turaga o X, o Meli Nainalevu mai Brisbane, Rono Nia Litia, o Evelyn kei Meli Junior. Vinaka vakalevu na kena digitaki tu na Viti FM itokani. Vakaqaravi tavi ena yakavi vinaka edaidai. Ni sa bula vinaka tale ga na wekaqu ni sema tiko mai na veikorokoro vakaViti, noda vanua. Suru na Belo kei Total Fiji. Fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Ia bula vinaka tale ga, bula vinaka vei tinai Tubuna, vakatale kina vei turaga tau, Ratau, bula vinaka Iliasa Rai Duduva, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Adi N Natabu Turu, dou bula vinaka na veiqaravi tiko qori e Nauru, vei mai Waila, tamai Jau, o Melia Lesu mai Seneai, o Tunaisa Tauvoli mai Nausori, dou sa bula vinaka. Mele Raisole, sa rauta me tau na uca, rogorogo re dina domomuni. Mele, vinaka vakalevu sara sema tiko mai Miau ena yakavi nikua. Bula vinaka vei Bill Laisenia. Isa, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM mai tokani ena veigauna kece sara. Na vakabula tu yani vei kemudou na ilawalawa dou sa sema toka mai qoka ena yakavi vinaka edaidai. Na ilawalawa nei Diana Tuvou. Dou bula vinaka, Elenoa Talaraki, dou bula vinaka. Vei kemudou na ilawalawa nei Diana Tuvou, dou sema tiko mai Brisbane, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Cema Rokoua JT, se tara me qai votai na vuvale kece mai Nuku'alofa, Vatutu, vakabibi ga vei iratou na Rokoua family. Ranadi Arieta, dou bula vinaka mai Vatu, Korosia, Lomaivuna, Naitasiri. Isa, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM me itokani ena yakavi vinaka edaidai, e. Cavuta tale tu na vakavinavinaka levu vei kemudou kece na ilawalawa dou sa sema tiko mai qoka ena vuku ni qaravi tavi ena yakavi nikua. Bula vinaka vei Ranadi Erieta mai Osea. Loma ni LM45, Suva, Nausori, na kena draiva o Kini. Bula vinaka vakatale kina vei Lia S. Epi mai Sacramento, California, USA. Maata Moimoi Tupua, dou bula vinaka vei Vuso ni Wailala Bals kei Kaurakivanua Egi. Ben Vetani, bula vinaka mai Korovou Depo mai Tailevu. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Tini Tumuna, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko na Viti FM me itokani vaqaravi tavi. Ka vakatalega kina na vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na ilawalawa dou sa na ilawalawa nei Ben Vetani mai Korovou Depo mai Tailevu. Rogoca. Vei kemuni kece na veiwekani, dou nomu like, dou nomu share ena vuku na daru live video ena bogi, ena yakavi vinaka nikua. Mili Donu, dou bula vinaka. Mai na staff ni Naidus Phone Repair e Lautoka, vakabibi ga vei Helena Vaseva, bula re, Bale Koroi, bula re Tavata, Maira e Nilikulitama, na Vatu e Batoga Rewa, Jerry, bula vinaka Luibau, kei JNS Tamasivou, bula vinaka Carls Rocks, bula vinaka Mendraketi, Tom Pet. Good afternoon, Joy Busa, watching from Samar, Philippines. Thank you so much for tuning in. Lasaro Kanave, bula vinaka mai Lasaro Waitovure, Bua kei Jese. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM. Rogoca, nomu like, nomu share ena yakavi vinaka nikua ena vuku ni daru Suru na Belo kei Total Fiji. Steri, Jane Davui mai Ba, dou bula vinaka mai Vitogotoga, tamai Makelesi, dou sa bula vinaka. Kei dou vinaka sara ga Seta Naiduki, Katonivere, Matavale Nadera, Reba, kei Temalesi mai Auckland. Jim Bilo, bula vinaka na kitchen crew ni Papageno Resort mai Osu. Kei Joana, na Tua Qio, Arana Yadra, Maqoga i Northern. Sa vanua vinaka tiko yani, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ei, James Kumar. Good program, watching from Melbourne, Australia. Ei, vinaka vakalevu sara brother, thank you so much for tuning in from Australia. Oh, Tucoko, bula re, bula re, vinaka vakalevu na sema tiko mai taciqu ena yakavi vinaka edaidai, e. Au na vakabula donu vei Maria Luisa, dou bula vinaka mai Lautoka, vanua vinaka vei ira kece mai Naweni, Vuniqa Kula, Qai Kula Tiko. Bula vinaka turaga tau, marama tau, vakatalega kina vei Esita Tuvou. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Isimeli Vakaloloma, bula vinaka ma tiko qoka ena store e Savusavu ena King Fashion o Ryan, Pauline kei Faina. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sema tiko mai. Bula vinaka tale ga vei Junior Masikau Mateo. Bula vinaka mai Waikete. E, sa loma tiko ena loma ni FM Bar mai Waikete. Ena ratou na kena liuliu tiko o Rosi, dou sa bula vinaka. Adakava, bula vinaka Drau, Jose Serenima, bula vinaka, vinaka na veiqaravi. Loud and clear from California, Arana Yadra, Steri, Nabalarua, Tinai, Tubale, dou bula vinaka. Miri Rokoua, Arana Yadra, vinaka vakalevu sema tiko mai. Ponipate and Tuni Dau, dou bula vinaka na Ops mai Nausori, Kovula Teo PC, Peniasi Kulavere. Sobo tavalequ. Vinaka vakalevu sema tiko mai. Losalini Bogi, bula sia Samu sa tara me kai votai ga vei rua na veitinani. Qo ga i Naleba mai Labasa. Mutau bula sia mai Naleba mai Labasa. Vinaka vakalevu ena digitaki na Viti FM. Nuitaki ni totoka tu na draki mai Labasa. Tinai Pedro Nuna, bula vinaka. Na gauna qo ko turaga levu qo ko Suva sa vakaturubuto tu na vanua. Sa butobuto sara tu na vanua ena gauna qo. Vei kemuni kece na veiwekani, au kila ni sa vakarau dua tu na kena uca levu ena yakavi nikua. Josua Nabuto, bula re, J Meme mai Nawalala, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Mai Sydney, dou bula vinaka vei Sotia Vuni mai Vavalagi. Kei ratou na lawa, Tamai Makelesi, dou bula vinaka mai Veitogotoga ena yakavi vinaka nikua. Josua Nabuto. Is, bula sia ganequ, Vane Luse Cavuilati, kei ratou kece sara na nomu vuvale mai na vanua levu o Queensland, sa loma tu yani vei kemudou ena yakavi vinaka nikua. Qai totoka na veiqaravi mai vei iratou na Kenadau. Pak'nSave Supermarket, na nomudou sitoa vakavuvale. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Io, vinaka vei kemuni kece sara na veiwekani ena yakavi vinaka nikua, na sala ni kaburaki oka na Viti FM 92.2 FM, kamica qai kaci tu ga vei keda ena yakavi vinaka nikua. Totoka tu na draki kei Suva, ko turaga levu ko Suva, vakilai tu na vakaturubuto ni vanua. Au na vakabula tu vei Malakai Yama mai Vava mai Nausori, Ateva Ratu Coko mai Hastings, Hawke's Bay mai New Zealand. Joana Togotogo Rua, Zack Gonelevu, bula sia boy. Talei M Tabu, vanua vinaka tiko yani, ia, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca vei kemuni kece sara na veiwekani, tou na vakabula tu ga yani vei na vuvale nei Luse. Vane Luse Cavuilati mai na vanua levu o Queensland, ratou dau vakarorogo tiko mai kina, ratou sega ni cala tale ga na Suru na Belo na veiyakavi. Vaka tale kina vei LJ Vidiri mai Napa, California. Ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Ateca Ratucoka mai Hastings, Hawke's Bay mai New Zealand. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi kemuni kece na sema tiko mai overseas. Ka vaka tale kina vei keda kece sara na sema tu mai na veikorokoro vakaViti na noda vanua. Peidrau Colavina, Steri Nabala Rua Tinai Tubale, Kashmir, vuvale Kashmir totoka na veiqaravi, rogo yawa yani e Sacramento. Na veiqaravi ena yakavi nikua. Soko L Qaranivalu, dou bula vinaka mai Launceston, Tasmania, dou bula vinaka. Mosese Novo, dou bula vinaka. Mai Nagigi mai Savusavu, Sotia Vuli mai Vavalagi, dou bula vinaka. Vaka tale kina e Lolo mai Lautoka. Votai vei Ben kei Moji, Mosese Novo, dou bula vinaka. Bula vinaka tau sa tarava qori me qai votai vei Ineri Siamo, Ulamila Junior, Liga ni Sulu, Qoqa ena Link Road, Miriama Lokiti Rosi, dou bula vinaka. Koroki Vanua Egi, bula vinaka, Biau Sevu kei Sally Small. Vakanuinui vinaka tu vei kemudou na Odin Hotel mai Nauru. Ena yakavi nikua na vuvale nei vaqasenivuli nei tavale Keni. Maja Nagatalevu, bula sia. A Cakava, dou bula vinaka loma ni koro na Raravou, a Vabiga Veloata. Vilitati Qumi Vutia mai Navuloa, Bureta, Ovalau, dou sa bula vinaka. Vuniqakula tiko. Magi Tuivota, Tuivotua Vukivuki, dou bula vinaka. Colavina Turaga, Lot 74, Kaikai Street, Nepani. Dou bula vinaka na ilolo ni Lavinia Ranadi, Afa Sene Tuimave. Dou bula vinaka mai American Samoa, Miliana Disianuga. Dou bula vinaka mai Kanigema, vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko na Viti FM. Me itokani vakaqaravi itavi ena yakavi vinaka nikua. Vasemaca Toga, dou bula vinaka. Masirewa Uli, bula vinaka. Dreusa Pate Sere, dou bula vinaka mai New South Wales. Ka vaka tale kina vei Maja Nagatalevu, sema tiko mai Sepatoni mai Malevani. Dou bula vinaka na itokani. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ni talo ni sere kele re tavale. Sobo, kevaka o sa gole tiko qori, tovolea mo gole mada vei tavale, kele re mada. Qai toso tale ni lakolako ena yakavi vinaka edaidai. Bula dina tu na soqo. Masa a jiqai cabolo. Taki mada vasosoko. Siba e ruku ni cina waqaboko. Daru mai sua i gelegele, ya vina kelekele, sua mada haule. Daru mai sua i gelegele, ya vina kelekele, sua mada haule. Kele re tavale. Kua ni qiri haule. Kua ni ko waqe. Taki na yaqona daru mai kele re. Kele re tavale. Kua ni qiri haule. Kua ni ko waqe. Taki na yaqona daru mai kele re. Na sota vakaveiwekani. Veilasamaki kei na veiwali. Sega sara ni na via lusi. Tu cake mai daru mai tuisi. Daru mai sua i gelegele, ya vina kelekele, sua mada haule. Daru mai sua i gelegele, ya vina kelekele, sua mada haule. Kele re tavale. Kua ni qiri haule. Kua ni ko waqe. Taki na yaqona daru mai kele re. Kele re tavale. Kua ni qiri haule. Kua ni ko waqe. Taki na yaqona daru mai kele re. Bula yani na itokani. Na toso qo e vunitaki. Na vana soqo maca yani. Odo mai daru veisiroyaki. Daru mai sua i gelegele, ya vina kelekele, sua mada haule. Daru mai sua i gelegele, ya vina kelekele, sua mada haule. Kele re tavale. Kua ni qiri haule. Kua ni ko waqe. Taki na yaqona daru mai kele re. Kele re tavale. FM Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ia, me vaka turaga kei na marama, tamani vakuri daru suru na noda Suru na Belo kei Total Fiji ena yakavi vinaka nikua. Feel, refresh and win with the Total Energies and Coca-Cola. Vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na veiwekani sa sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, suka tu qori na cakacaka. Bula vinaka vei Adi e Nabutu, Natabuturu. Vakatale kina vei Mans Lolodaua, Simon Cokanasiga Peter, Sotia Vuli mai vavalagi, dou bula vinaka. Lewe ni koro mai Nagigi mai Savusavu, ena vavarau ena nodra mai carasala mai Gau ena long weekend qo, dou bula vinaka. Sylvia Basituka Rokoura, dou bula vinaka. Antonio Saro, sere tarava qai votai ga vei Seru Aluminium, Solo Kaveni Mabiga, vei neitou Dolomani Junior. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, e. Roela Buna Nadola, dou bula vinaka mai Navua. Au na vakabula tiko yani vei kemuni kece na sema tu mai loma ni basi, loma ni taxi, loma ni minibus. Asena Rainima, dou bula vinaka mai Oamaru mai Niusiladi. Vinaka, vinaka vakalevu na dau sema voli mai ena nomuni sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Soko El Garnivalu, Vig Youth, ena Vatulevu Nadi, e, dou bula vinaka mai na Vatulevu Nadi. Nuni Turaga, dou bula vinaka mai Okaladi mai Niusiladi. Losalini Bogi, dou bula vinaka. Nanumi luveku vakayaviti o Cato ga ena Karikoli Sobo, dou bula sia mai na Leba Labasa. Wana Tours Fiji, bula vinaka. Kei Bill Taleca, vinaka vakalevu na kena digitaki na Viti FM. Sylvia Basituka Rokoura, vakarorogo tiko qoka ena Unique Rubber Stamps e Turaki. Dou bula vinaka tale ga na vuvale nei Vani Lusi e Cavuilati mai na vanua levu o Queensland, sa loma tu i Vunivutu mai Labasa. Ena yakavi vinaka edaidai, vakarorogo tiko qoka ena Unique Rubber Stamp e Turaki. Dou sa bula vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Sa na mai cava tale kei na noda Suru na Belo kei Total Fiji ena yakavi vinaka nikua, qai namaka mai ena siga Tusiti ena yakavi vata ga qoka. Kalougata tiko na qaravi tavi.